Kei ka hmuh dan hi simple te si. Buai tlak lo buai rero hi thil ṭha tla ka ruat lo. Mi tampi sawn hin tulai ah online ti vek, Facebook ti vek a ra suah tikah an thinlung i Kawl ṭong in khansa chiat timi emotional feeling timi te kha yang kan ti ding nasa tukin an langhter tikah himi hin duhdaw zet si ko nain ṭhinluai awknak khi a tumter vivo maw tiin ka ruat. Taktak ahcun hua tum rero khal sehla Hakha Falam cu hua thei tla kan si lo. Maw? Nupi pasal ah kan nei aw. Kan ṭong tiah le 90% cu bang aw ṭheh. Ziang hmanh hi a reason taktak vun zoh huat nawk dak ding hi ka hmu lo. Ziang a ti le tahṭhimnak ah vun lak men sehla nupi pasal husband and wife maw khi innsang pakhat an dirh tikah duhning an duhdan pasal duhdan bang lo a nupi duhdan bang lo sinan nupa an si thotho khavek phun men ah ka ruat. Kan palnak tampi um cingin kan rak dinmi foundation biang CNF CNA timi cu hilawk ṭha lo. Kan difference te kha tui ka rel vek thotho. Kan difference te kha thupi tu ka ret ka duh lo. Diplomacy le political tukin front pathum ah sizi khat nasa tukin na tuah pang si le cu diplomacy le political khi a va ti buai thei. Cumi cu ka hmuh ngah mi si. Thuthimnak ah CG aja Chinpi ne ku sapiu kan si timi nasa tuk in na fehpi si le ziang na palh ding. Diplomacy timi pengtin background bang lo na va si zung nak khan na fail thei. Tangpar mi lo lo kha an lo hmu sual thei. Cu tikah balance si mi front pathum an feh si le nau le pawl khi no problem. Yante political objective amah ke lan fehpi so som Tuisin military le diplomacy balance thei ding in diplomacy kan timi cu ramdang pengdang khi ai zang si miphun dang khi cuang lo kan mai pengtlang lala le kan mai clan sung lala khala Tedim mo Mindat Chu Laimi Zomi lak khala diplomacy kha vati siat tiangin military wing khi emphasis pek lo a si le cu that's okay a ṭha ko ding ti ka ruat. Ultimately kan kul cu political objective i hlawhtling thei ding in ziang kan hmang military kan hman men mi si ko lo maw? Military lawng a tawng ma tawk lo tikah diplomacy kan vun hmang si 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 lo som cumi pahnih kan kan political objective ka ti siat hlah seh. In the end, the end justify the means ti a cang leh mei ding ting ka ruat ti. Minung thil cu palh thei kan si ko si lo maw? Hi pino tu remawk ṭul mi cu himi zawn ah kan political objective tiang ngah thei lo military hi tu usa kan pe tuk maw? Diplomacy usa kan pe nuk ti ka se balance la so that's okay. Problem kan nei ka zum lo. Independent man na duh, federal na duh ti ve kha kan tuah dah lo tikah majority maw absolute majority duh dan ka thei lo. Asinain keimai ka ruah ban cin tawk te ahcun ti mipi cun independent kan vun ti tung nuam tuk ding an ruat. Asinain in reality a taktak ah cakeh le tui ma a si thei ma thei lo ti tiang ruattu cu an tam lo ding. Khua ruat ban hmu ban cin multi study tuahtu cun tu lai san ah independent hmu thei ding in geopolitic maw pathawi neingan zi thei tul. Independent anga a neta bik ah East Timor ti aw. Tu sian Bangladesh Kosovo ti pawl an si kha. Khai pawl ziang ruang an ngah. Ziang ruangah Karen in Kotuli tin independent rak puang i a ong min lo. Ngah lo. Sian in voi ni independent puang i a ngah lo. Ziang ruangah kan innsar ka na ka pawl in August ni 14 1948 ah independent an puang. India independent puan hlan nikhat du an rak puang nan ziang ruangah ong min lo. Plebiscite an vun ti te 99% rori independent kan tu ding ziang ruangah hlawsam ong min lo. Ziang ruangah MNF in Pu Lal Deng Hau independent rak puang ko wal ziang ruang ong min lo. Ṭha Thang i a tum dahmi cu Chin miphun le Chinram rawk seh ti si lo, dam seh ti si ko. Asinain anih kha cu a do i do confrontation nakin cooperation a hrilmi si. Khami kan theihthiampi tu si cooperate a tuah si le cu kan miphun a dam kho lai ti a ruahmi cu what's wrong? Nothing wrong. Cooperate sin ka, ka hmang thiam ding a ti a fehpi si le cu kan zoh dingmi cu a hlawhtling ma tling lo ti lawng si. Ziang tluk in Kawl ralkap le Chian kha Dr. Muh Thang in a hmang thiam kan miphun damnak ti kha to what extent a hmang thei timi lawng kha a biapi. Mah lawng kha zoh ding. Kawl ralkap le Cenkhan um ruangah ti pakhat men in a palh ti kho si lo. Kawl ralkap pakhat ka do ruangah ka dik ti khawh zong si ve lo. Ka chim duhmi cu ti Dr. Hmu Thang nih a stand khi kan hotu pakhat si mihrut si lo dakaw. Miphun domhnak a duh ngaimi cu very intelligent. Hiti cooperate kan tuah lawng ah a do lawng cu a ngah lo ti tikah a tuah tikah that's okay. Kei cu ka uar zet cu amah khi. A sia tuah ding ah kan zuam lo political party. A ṭha tuah ding si cu si lo maw? A hmuh dan a dang, a hmuh dan a dang. A ṭha deuhdeuh kha mipi nan ti ding. That's okay. Khatin Dr. Hmuh Thang an hmu thiam si le cu nothing wrong si. Kei ka hmuh ning ahcun maw kan mino GZ an timi hin thuanthu zong zei an rel lo. Mino nih zeikip yang si information age a si rung kan thei dih an timi khimi arrogance mi khin an hrawh dih cang tin ka ruah. Len kan kan zoh lai. KNU ka va zoh tuah putar pipi sampar pi ta ko an um cu. KIA zong ah sian an si zong ah kum 70 kum 80 pen si ko cu. What's wrong? Experience nei mi kan hau. Amah belte yang ka ti sing i thleng khomi santiluan i zurin khin ezat khomi tual Kawl in sihmi nauhmi an ti. Si be hmi me nauh ma hmi bu an laka. No be hmi be si ma hmi bu an laka pi pian le hel tho long na sai chian ma ji a ji chin di na ku ne me sai caliber potential and health Alexander the Great in kum 22 a leilung tun pumpi uk thei Deng Xiaoping khi kum 83 a si hnu ah China 1.5 billion lai kha a ti danglam thei thei. Kum hi a thupi bik lo. Hell a tha ding, caliber nei ding, that's all.